Gojen budure ju ju. Aro ekkep toma idu ajir olung. Ibe olode 2023 sal. Mizoramot begottun bor gojen hiyong Kamalanagar Chakma Autonomous District Council Mohamuni Buddho Viharot Kothin Chibor or Bilamadan ami sajiye Sumanapal Bor Bhante somot iya volunteer Mohila Samiti gune sechchasebok volunteer eye sroddhaban ma bonne osto silene ben buno docchon Kothin Chibor dan guribatte je Bhogoban Buddho jokke baji elo, Tothagoto Bhogoban Buddho jokke baji elo, Moha Upasika Visakha je Bhikkhu Songhore Kothin Chibor bunne dan gora olo, thik sedokke gurinei Kothin Chibor bunore ei ma bonune ene kuti bondone ba bhante gune bel hom diye kuti bondone hoi. Ei tonni ekku puro bono hor, mui jibonot no degong bunne. Hintu nije pinongor, banongor, hintu hindi bunne hone icche te dilunge bunne. Tonni ekku puro bono docchon. Duk. Hintu ittun se saide je bunne hoyo poredi. Sen toma video banei tomare degongor. Edokke bunne, edokke bunne, edokke ekko suguri bunne gurinei bekkun bunodon. Begottun ei bojor decoration-o etto dol oye, hobar moto nei, lighting soho. Ibe olode jara Mizoramot ejon, hoito ama Mizoram bidire hoito Kamalanagar hiyongan ebo no degon obo. Iye Sibuli hiyong banei toyon, Sibuli mondir, se loge Upogupto mondir, se loge amar ekko Chittagong Hill Tracts-ot ekko bor popular bhante, sroddheyo Bono Bhante, Sarananda Mahasthobir Bono Bhantereyo sriti mondir banei ta murtibo ta arokkan banei toyon iyot. Jara Mizoramot ejon ba beran, tarayo amar ei sroddheyo Bono Bhante ta arokkan tumi deba. Iyan olode benne potte Kothin Chibor dan guribatte iya sulukko. Joy! Danor moddhe dangor dan. Kothin Chibor dan. Danor moddhe dangor dan. Kothin Chibor dan. Kothin Chibor dan guribong. Bhikkhu Songhore. Kothin Chibor dan guribong. Bhikkhu Songhore. Chibor loi birat. Sroddha dan dedon, dokkine gotton. Ei bojor mone goro manjor ekkan chetona yo bajje. Hub sroddha oyon parapang. Ei bojor mane public gather oyon, bej oyon mone gorongotte. Te ei bojor tun bej mane agedi sedokke manuj dega no jar. Ei bojor bej manuj degongotte. Ei ye tumi degor. Edokko manuj je Kamalanagar amar puran ghor. Danor moddhe dangor dan. Danor moddhe dangor dan. Danor moddhe